Tal 11esim an, il prin dal tierç mês, mi rivà la peraule dal Signôr. Fi dal om, dîsi al faraon, re dal Egjit, e a la sô potence rogant: A di cui semeistu te tô grandece? Ve, un peç, un cedri dal Liban, cun biei ramaçs, ch'al fâs une grande ombrene e alt di sproposit, cu la spice che sverdee framieç dai nûi. Lis aghis lu àn fat deventâ grant, l'abìs lu à fat cressi, al à fat scori i siei flums dulintor là ch'al jere plantât, e al à jemplât i siei canâi par ducj i arbui de campagne. Cussì lu à fat cressi alt, plui di ducj i arbui de campagne. Si son moltiplicadis lis sôs menadis, si son slungjâts i siei ramaçs, pe bondance di aghis ch'al faseve rivâ. Framieç des sôs menadis a levin a poiâsi ducj i ucei dal cîl. Sot dai siei ramaçs a levin a fedâ dutis lis bestiis de campagne, e sot de sô ombrene a levin a sentâsi dutis lis gjernassis. Al jere biel te sô grandece, te largjece de sô ramade, parcè che al veve lis lidrîs dongje des grandis aghis. Nancje i cedris no jerin plui alts di lui tal zardin di Diu. I ciprès no jerin a pâr des sôs menadis, e i platins no jerin come i siei ramaçs. Nissun arbul tal zardin di Diu no i stave par dongje par cont di bielece. Lu ai fat bielonon te bondance de sô ramade. Lu invidiavin ducj i arbui dal Eden, ch'a jerin tal zardin di Diu. Pa la cuâl il Signôr gno Diu al dîs cussì: Za ch'al è lât tant in alt, ch'al à fat sverdeâ la sô spice framieç dai nûi e che si è montât il cjâf pe sô grandece, o vuei bandonâlu al roc dai forescj, che lu tratarà seont la sô tristerie. Jo lu ai butât di bande. Popui forescj, lis piês gjernassis lu àn taiât, lu àn butât sù pes monts, e lis sôs fueis a son coladis par ogni valade. I siei ramaçs a son stâts scravaçâts par ogni foran de tiere. Ducj i popui de tiere si son slontanâts de sô ombrene, lu àn bandonât. Framieç de sô ramade, aromai a van a poiâsi ducj i ucei dal cîl. Dongje dai siei ramaçs a son dutis lis bestiis de campagne. Chescj, par no ch'a alcin plui la creste pe lôr grandece, i arbui adôr des aghis, e fasint sverdeâ la lôr spice framieç dai nûi, no si sintin masse sigûrs te lôr altece, par vie ch'a son bagnâts. Di fat, ducj a son destinâts a murî, a lâ ta chel altri mont, framieç dai oms, framieç di chei che van jù te buse. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: La dì ch'al è lât jù ta chel altri mont, o ai colmât di marum e o ai sierât par lui l'abìs. O ai fermât i siei flums e lis grandis aghis si son fermadis. Par lui o ai fat colâ tal aviliment il Liban e ducj i arbui de campagne a son restâts cence fuarce. Cul fracàs de sô colade o ai fat sgrisulâ i forescj, o ai fat sgrisulâ chei ch'a van jù te buse, cuant che lu ai fat lâ jù ta chel altri mont. Ma sot tiere si consolavin ducj i arbui dal Eden, la part plui biele dal Liban, ducj i arbui adôr des aghis. Di fat, ancje lôr a son lâts là jù cun lui, ta chel altri mont, insiemi cui ferîts di spade, lôr che a jerin stâts semenâts sot la sô ombrene, framieç dai forescj. E cumò a di cui semeistu par glorie e par grandece fra ducj i arbui dal Liban? Ti àn fat lâ jù sot tiere insiemi cui arbui dal Eden. Tu daurmarâs framieç di chei cence circuncision, framieç dai ferîts di spade. Chest al è il faraon e dute la sô potence arogant. Sentence dal Signôr gno Diu.